Governu hasai obrigatóriu komunidade uma-kain 57 husi nia hela fatin iha aldeia Betotasi no aldeia Anefuik, suku Madohi, postu Matibu Dongalisu, munisípiu Dili. Governu liuhusi Komisaun Interministeriál ba Alargamentu Pista Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato hamutuk ho SEATOU, sobu obrigatóriu komunidade nia hela fatin hamutuk 57 iha aldeia Betotasi ho aldeia Anefuik, suku Madohi. Tuir observasaun ne'ebé jornalista STL observa haree katak, maske komunidade afetadu hatudu dokumentus rai ba governante sira, hodi husu ba governante sira esplika took ona ba asuntu rai refere ne'ebé disputa ho Estadu, maibé governante sira-ne'e lakohi esplika, hodi kontinua uza forsa sobu komunidade sira-nia uma. Protestu komunidade nian mós hatudu liuhusi spanduk ne'ebé sira hakerek ho liafuan, "Ami povu sente la konfia ba governu. Iha ne'ebé Avó Nana nia prezensa. Favór ida, respeitu povu nia direitu." Spanduk segundu hakerek, "Se karik ami-nia timoroan, iha ne'ebé ami-nia direitu." No spanduk terseiru komunidade afetadu foti husi liafuan eis-Prezidente da Repúblika saudozu Francisco Guterres Lú-Olo katak, "Han de'it saida maka iha ita-nia bikan laran, labele han tan povu nian." Leo Gonçalves, STL News.